Welcome back to my YouTube channel. It's me, Subar Priyo Chakma. Abaro elung ekko guitar lesson ninei. Te aja gorong bekkune gom ago, ar muiyo toma hosponani nini gom agong. Tumi uguredi title-an denei hobor por, mui hon ganno ninei ejjong. Ibe olode Aos Band-or ganno, hub dol ganno, Sei Hoda. Ibe mui ageyo cover gocchong ganno. Se link-o description box-ot dong mui, tumi sele sei paribagoi. Ar ekkan hoda no hole noi, mo channel-o jara ekhono subscribe no goro, tumi ekka guri subscribe guri do, ar all button click guri do, jate video sarar sathe sathe toma idu notification-ot udi thai oi. So guys, bej hoda no honei, let's go to the guitar lesson. Te viewers, mui ei ganno tomare hub normal pottoi degei dim, ar rhythm-o normal-e degei dim, bishes guri beginner-unotte. Te ei ganot otte muloto tinno chord use oyon, tinno chord-toi ganno ses. Te prothom hum chord otte G, tarpor C, tarpor D, tarpor G. Ei tinno chord-toi otte ganno ses oye. Arekbar degei dongor mui chord-tun. Prothom hum chord G, tarpor C, tarpor D, tarpor G. Te chord-tun do buji parila. Ikko strumming pattern obode down, down, up, up, down. Arekbar degei dongor. Down, down, up, up, down. Te ibe speed-e bajibode down, down, up, up, down, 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 up, up, down. Mui tomare ekka guri chord-tun oi baje baje degei dongor rhythm-o, ekka guri monojog dinei di so. Down, down, up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down, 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 up, up, down. Te viewers, tumi buji parila, chord-tuno buji parila, ar rhythm-o buji parila. Hub sohoje degei diyong. Tumi judi gorot practice gorode oi, obossoi pariba. Bej practice gora no poribo. Ar ikkunu mui tomare ganno direct gei dim, hon lyrics-anot hon chord-to use oi, bekkani degei di dim. Tumi ekka guri monojog sohokare seba mo video bo, ar tani no debatte seba. Judi tani dinei di judi sode oi, sokke hissu no bujiba. Te sale mui start gorongor ganno. Gannor prothom line-o agede, "Sei hoda jekke monot ude, sei hoda jekke monot ude, jekke monot ude tore mui. Sogo pani tele no parong mui, bana monan hani jai mui." Arekbar gei dongor. Sei hoda jekke monot ude, jekke monot ude tore mui. Sogo pani tele no parong mui, bana monan hani jai mui. Te guys, tumi ekka guri hosto gurinei chord-tuno indi nojor do, jate mui hon lyrics-anot hon chord-to bojangor, tumi easily guri buji paro para. Te tar pore lyrics-o agede, "Hala mego jekke rini sang mui, hala mego jekke rini sang mui, jekke degong to muan. Ajai ajai more rini sang tui, ekke se agong sang." Ei, tar pore lyrics-o agede, "Ido dude sei dino hoda, ejo bhuli no jang tore mui. Bugot pani aja loinei tore, ejo bacche agong mui." Tar pore lyrics-o agede, "Banga monor sei dugo hoda, banga monor sei dugo hoda, sunibar no sele tui. Loge thebar aja dinei more, pele gele durot tui." Aro again. "Banga monor sei dugo hoda, sunibar no sele tui. Loge thebar aja dinei more, pele gele durot tui. Bhuli no jang ejo hospang tore, omole firi ebe tui. Ajai ajai din hade dongor, tore bacche agong mui. Sei hoda viewers, tumi buji parila ganno chord-tun ar rhythm-o. Mui tomare direct hon lyrics-anot hon chord-to use oye bekkani degei diyong. Tumi ekka guri aro video bo sej ole tani tani mane hi sei paribagoi. Judi ekbare judi no bujode oi sokke tani tani sei pariba. Te viewers, mo video bo hidikken lagilo tomattun, tumi ekka guri comment-ot di jano. Ar judi gom lagede oi obossoi like diyo ar comment goccho, ganor request goccho. Toma request-or karone otte mui ganun anim, guitar lesson. Te dega obo next ikko video-t. Bekkunore.